gari ga gari ga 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 gari pa re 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 sa re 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 sa da sa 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 re ga pa re re sa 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 pa ma pa ga ma re re sa ne re ga ma pa ma pa sa ni da ma da pa re ga ma pa ma pa ma pa ga ma da pa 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 ma pa ga ma re re da pa pa sa ni da ma da pa re ga ma pa ma pa ma pa ga ma da pa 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 ma pa ga ma re da pa ga re ga gari ga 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 gari pa re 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 sa re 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 sa da sa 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 re ga pa re re sa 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 pa ma pa ga ma re sa ne re ga ma pa ma pa sa ni da ma da pa re ga ma pa ma pa ma pa ga ma da pa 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 ma pa ga ma re da pa gari ga gari ga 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 gari pa re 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 sa re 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 sa da sa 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 re ga pa re re sa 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 re ga pa re re sa sa sa